Biatlangpi cu aa thupmi ti si lai mu. Mirang holh ahcun the secrets. The secrets. The secrets ti si Lai holh ahcun aa thupmi ti zahan ah khan Bawipa Jesuh nih aa thupmi vancung pennak fimnak cu nanmah kan pek hna. The secrets of the knowledge of the kingdom of heaven is, has been given to you. Aa thupmi vancung pennak fimnak cu nanmah kan pek cang hna. Aa thupmi tuanbia tuanbia tete ahhin aa thupmi tete hi a um lengmang i mi tampi cu kha aa thupmi kha an ton tikah tuanbia hi fakpi in a thlen lengmang fakpi in a thlen lengmang. Tuchun ahcun kanmah Khrihfa lei tuanbia tampi kha a um caah chim cawk kan nei lo kan chim cawk lo. Sangke cu Kawlmi lakah lutmi ka si caah Kawlram i Khrihfa si lomi Buddha bata pawl le an tonbia zong ah khin aa thupmi tampi a um i cu aa thupmi an ton paoh khan aa thleng lengmang aa thleng lengmang aa thleng lengmang. Khrihfa a si lomi Buddha ta pawl zong khi aa thupmi tonbia aa thlengmi tampi an i cawnpiak ve i kha an i cawnpiakmi he biatak tein an an zumh bak an zumh bak an zumh bak an zumh bak. Zeidah aa thup? Buddha aa thupmi tuanbia tampi lakah tuchun ah ka vun hmuh fiangmi pakhat te cu hi a si. Buddha nih khin cawnpiaknak a tuah. Cawnpiaknak a tuah te zei ti fale nih nu le pa sinah lungput ngeih dingmi kha a chim. Fale nu le pa lungput ngeih a chim tikah Buddha zei ti fale hna ti nu le pa nih chiat an in serh zongah mual an in phoh zongah zeitin an in ti zongah ngaithiam u law daw u timi kha a chim. Cu tikah fale nih an celh lo. Fale nih an celh lo. Cu tikah Buddha nih a chim i tin a chim. Voikhat cu a ti. A nu nih a fanu kha a dawt tuk caah a nu nih a fanu kha dawt tuk caah a chimh lengmang e ti. A chimh lengmang tikah a fanu nih khan a celh ti lo. Celh ti lo. A celh lo tuk tikah voikhat cu a nu nih khan a fanu kha a nawl a ngai lo caah caw nih in suk seh tiah a ti a ti. Mirang Kawl holh in cun nuak khuapi ti ba si ti si. Caw nih in suk seh ti kha cu keimah nih lehmi si. A bia sullam ngaingai cu caw nu in suk seh le va thi tinak. Nuak khuipi ti ba si tiah a nu nih a ti a ti hmai bak ah. Nuak khuipi ti ba si timi cu Lai holh in ka leh tak sin caw nih in suk seh silon caw nih in suk seh le va thi va thi te ti si e ti. Cu tikah a fanu nih khan ka nu cuti maw na ka ti ti aw cuti kan ti ka lung a fak tuk ka nawl na ngai lo caah caw nih in suk seh le va thi te tiah kan ti e. Asile a ti inn hmai ah caw ummi kha a um i cawtum chiapi kha inn hmai ah um i cu caw chia cu a va kal hnawh i ka nu rak ka zoh ka sukter lai tiah va kal i caw kha caw rak ka su law ka nu nih in suk seh ti ka nu chimmi ka cungah tlung ko seh caw kha va kal i a vai sukter e ti ka nu chimmi ka cungah tlung seh ti caw a vai sukter tikah cun caw nih bia a chim ti si bia a chim zei bia dah a chim ti si ahcun na nu nih a chimmi hi ti caw nih in suk seh le va thi an timi kha na nun thlen a duh caah si thiter an duh caah si lo cu ruangah caw nih keimah nih kan ngaihthiam va kir law va nung law a ti. Caw chia nih khan bia a chim ti si. Caw chia nih khan caw a sual tukmi mi suk a hmangmi caw nih khan na nu nih an chimmi hi thi seh ti an timi si loin an dawt tuk caah an chimmi si caah va kir law va nung law tiah caw nih bia a chim. Caw nih bia a chim ruangah cu nu cu aa thleng i a nu biachimmi vialte kha dawtnak in a cohlan ti si. Cucu tuanbia thlennak nun ti si. Buddha cun cucu an ka kip ah an chim. Cathiam nih an chim, mifim nih an chim, sibawi nih an chim, phungki nih an chim, professor nih an chim, pamokha nih an chim. I kan i Khrihfa nih Pathian theih lo min Pathian nawl ngeihnak an chim lo, nu le pa nawl ngeihnak an chim tiah kan ti ko. Voikhat cu Rangoon ah sizung ah ka va kal i sizung ah ca a tarmi ka va hmuh. Cu a tarmi cu Kawlram chung i catial thiam taktakmi catial thiam ban ca a tarmi si ze ti ti si ahcun kha sizung kha nau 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 zohkhenhnak sizung ti si mi khin ne khali sang shau li mi khin ne khali sang shau si yung ti si nau zohkhenhnak sizung ti cu sizung cu ka va ka lut tikah ca a tarmi ka hmuh. Cu ca cu ka rel tikah zeidah a tar ti si ahcun Kawlram catial thiam bik pa nih a ṭialmi ka nu hnuk dor khat khi ti ka nun chung ka cham i ka cham kho lo. Kha lai hon ka lehmi mu Kawl hon in mi khi nu ta seh ta tel long sama ko mu tiah a ṭial. Mi khi nu ta seh ta tel long sama ko mu ka nu hnuk dur khat khi ka nun chung ka cham cawk lo ee tiah a ṭial i vuk tiah a ka lauter. Tuanbia ka thlen piak. Baibal ca relmi pa nih a pemh lomi kha Baibal ca rel lomi nih a pemh lomi kha Pathian thei lomi nih a rak pemh. Rak pemh. Ai a ka ti. Zia Baibal ca ka hmuh ṭung lo. Ka vun ṭhu i khua ka vun ruah cu ka nu hnuk dur khat ka nun chung ka cham kho lo. Aw ka pa ka lawm tuk. Bawipa ka chawnh. Ka nu hnuk pak dur khat man ka cham khawh lo nangmah dawtnak ding kan cham khawh lai. Thiang Thlarau nih a tuanbia ka thlen piak. Thlen piak. Tuanbia thlen ding i biafang ṭhaṭha hi an i thup, an i thup, an i thup taktak. Aa thupmi biafang an si lengmang. Biafang an si lengmang. Cu ruangah Jesuh Khrih nih vancung pennak aa thupmi biathli cu ti vancung pennak aa thupmi biathli fimnak cu ti nanmah kan chimh hna. Aa thup bak, thup bak, thup bak. Tuanbia thlengtu biafang ṭhaṭha a sunglawimi tampi hi aa thup, aa thup. Israel mi Egypt ram in Canaan ram an rak chuah lio ah khan Israel mi Egypt ram Canaan ram rak chuah lio hruaitu Moses na Bawipa nih bia a chim ti tin a chim. Egypt ram in Canaan ram khi ni 40 an phan lai tiah a chim. Bawipa chimmi bak ahohmanh nih hrawh khawh lomi ni 40 an phan lai ti si. Egypt ram Canaan ram khi ni 40 an phan lai a ti bak. Ni nih a zumtu tampi cu aa thupmi kan thlau caah Bawipa bia tling lo. Bawipa bia tling lo. Aa thupmi kan thlau lengmang caah Bawipa bia tling bal lo. Tu zong ka mang ka manh i siapa a tling lo ee. Bawipa nih mang ah ka chawn a tling lo ee. Baibal ca ka rel a tling lo ee. Prophet nih bia a ka chim a tling lo ee. Ti lengmang si maw ti aw mang na manmi ti si nang an ong ngah lo si tak ee. Prophet nih a ka chim a tling lo ee. Bawipa nih a kan chimmi hi a tling lo, kan sin a tling lo. Zeiruangah aa thiapmi um. Bawipa nih Egypt ram in Canaan ram kha ni 40 bak nan phan lai ti hohmanh nih hrawh khawh lomi ka nawl nan ngeih lo lawngah ti aa thup cang nawlngeihnak kha. Annih kha ni 40 nan phan lai timi lawng kha an pawm i nawlngeihnak kha an pawm chih lo. Ni 40 nan phan lai kehlei ah i mer hlah u, orhlei ah mer hlah u, chaklei zong mer hlah u, khoika hmanh mer hlah u, ka nawl te ngai u, ni 40 nan phan lai tiah a ti. Ni 40 phan dingmi kha a chimh hna i vawlei cung tuanbia sang taktakmi ka nawl nan ngeih lo lawng nan phan lai ti i nawl ngaih timi biafang kha aa thup. Amun i thawh i a nawl an ngai ti lo. Nawl ngai ti lo. Aa thupmi biafang kha an hmuh ti lo caah ni 40 phanh ding an i timhmi kha aa phan kho ti lo. Phan kho ti lo. Ni 40 a vun phan i an phan kho ti lo. Phan kho ti lo. Ni 40 ni khatnak ah hin an rawl a dih ti si rawl a dih. Rawl an i phorhmi kha dih cang. Riahcaw kha ni 40 caan i phorh ti si. Ni 40 caan i phorh. Riahcaw kha ni 40 caan i phorhmi kha ni 40 ni khatnak ah a dih cang. Dih cang. Riahcaw a vun dih lo lawng si lo ti um hoi lo. An phannak kha thase rawn an phan cang. Thase rawn phan tiah ti um hoi ti lo i ti um ti lo rawl um ti lo. Nihin ni ah aa thupmi rawl ulh Bawipa na pek hna. Anih kha rawl ul thlacam khan pem ti lo. A pe ti hna lo. Ti, rawl um ti lo, ti um ti lo. Anih rawl ul thlacam ah Bawipa nawl ngaih kha zuan hnawh loin ti an kawl. Ti an kawl. Minung nih hin aa thupmi kan hmu ti lo caah a dang ti an kawl lengmang. Atu lio ah teinak vialte aa thupmi hi rawl ul thlacam ah vai thup i minung nih rawl ul thlacam le kal loin he tiah dang an kawl, fimnak an kawl, teinak an kawl hmasa, fimnak an thiamnak an kawl, tangka kan kawl. Sizung kan tli. Ni 40 ni khan ah an rawl a dih. Ti um ti lo. Ti le rawl um ti lomi kha Bawipa nih rawl ul hna seh tiah a timi si lai cu. An i rawl ul lo ti an kawl, ti an kawl. 41 ti an kawl. Rawl cu dih ko seh poi lo ti tal an ti ti an kawl. 41 ti an kawl. 42 ti an kawl. 43 ti an kawl i cu ti an kawl ka ti ah khan mi tampi cu ka ka hmun ah nan va um lo caah khan ti kawl thanam cu foi tuk le dan nan ruah lai. Minung ting 30 nih ti an kawl. 3 million nih ti an kawl. Atu ah nan mah Adelaide kha tingkul nan si mu. Tingkul nih ti kawl mi cu ruat u law. Kan Laimi vialte hi tingli lawng an si. Ting 30 nih ti an kawl. Laimi vialte nih ti kawl to si lo. Ti an kawl. Nikhatnak an kawl, an hmu lo ti. Nihnihnak an kawl, an hmu lo. Nithumnak an kawl, an hmu lo. Nithumnak, ni 43 a phanh tikah cun Moses a thinhung. Thinhung. Zeiruangah kan thi dih cang lai, Bawipa nih zei kan rel ti lo tiah a thinhung. Thinhung. Ti um lo le rawl um lo cu rawl ul he a lo le cu. Rawl cu an ei lo, sinain an ul lo. Nithum chung kha rawl an ei lo nain an ul lo. Rawl ul lo rawl ei lo cu a mak tuk cu mu. Rawl ei lo le rawl ul lo, rawl ul zong kha a sullam vun i dang cu. Aa thupmi tampi hi rawl ei lo khi rawl ul si maw? Nithum chung rawl an ei lo, sinain rawl an ul lo. Bawipa lungton an i zuam lo, an i zuam lo. Rawl ul cu Bawipa lungton zuam, Bawipa lungton dingin nun remh si an nun an remh lo. Ti ni thum chung an ding lo, ti din lo an um, ti ul sinain Bawipa an chon lo. Ti an kawl, ti an kawl. 43nak ah Moses a thinhung. Zei a ti? Bawipa kan thi dih cang lai hi. Kan thi dih cang lai hi tiah a ti. Bawipa nih zei ruangah tiah a hal. Bawipa maw hrut deuh Moses thei hlah mu. Moses nih kan thi dih cang lai ti a theih Bawipa na thei lo. Zei ruangah a ti? Nan thi lai ta ti lo. Zei ruangah a ti? Ruat hnik u law. Kan thi dih cang lai hi na va ti lai zei ruangah timi cu na thei lo maw? Ti bak hau cang. Na thei lo maw? Ti kan kawl kan hmu lo hi. Bawipa nih zei ti aho nih dah ti kawl an ti hna ti. Kha aho nih dah ti kawl a fial hna. Ti nih thum chung an kawlmi kha aho nih dah fial hna. Fialtu an nei lo. An chunglei nih a fial. Bawipa nih fial hna lo. Bawipa nih fial hna lo. Aho nih ti kawl an ti hna, keimah nih kan fial tung hna lo. Moses nih kanmah te kan kawl. Kanmah te kawl. Bawipa na chimmi biafang a dawh tuk. Ziah keimah nan ka hal lo ti ti kha. Hal u law pek nan si lai timi Jesuh nih a chimmi kha cu lio naa thawk cang. Jesuh nih hal u law pek nan si lai timi kha Moses nih ziah keimah nan ka hal lo. Moses khuaruahhar sining cutluk a lungsaumi nambar 14 a hme pakhat pahnih nan zoh cun Moses cu vawlei cung minung vialte lakah a lungsau bikmi si a ti. Cutluk a lungsaumi pa kha Bawipa hmai ah zei a ti atu rak ka pe a ti ko. Ziah nan ka hal lo ti a sia kan in hal. Vawlei cung i a lungsau bikmi pa kha ziah keimah nan ka hal lo ziah nan kawl ti atu rak kan pe a hal. A hal cang ah Bawipa nih zeidah tuah? A pong i lung bak in a ti a pek. Vawlei na pe lo. Na hmai ah zeidah na hmuh ti lung ka hmuh ti khi lung khi va sawh law ti chok lai ti. A si kho lomi bak in ti a pek. Aa thupmi cu ti Bawipa hal kha aa thup. Mi tampi cu Bawipa hal aa thup. Phaisa dih Bawipa kan hal lo. Ka innpa ho dah phaisa ngei deuh timi kan zoh ta. Ka innpa phaisa ngei deuhmi kan lung a rak chuak. Bawipa kan hal lo. Zia keimah na ka hal lo. Moses atu rak ka pe. Kan thi dih cang lai. Bawipa zeitin na pong zeidah um ti lung ngan pi um. Lung khi thla va cam law ti chuak lai ti lo, va sawh law ti chuak lai ti. Aa thupmi Bawipa hal aa thup. Chunglei nih khan hal lo in a kawl in a kawl. Kawl in a kawl. Ti nih thup an kawl i an hmu lo. Bawipa an hal i Bawipa nih vawlei in pek loin thetse in pe loin lung in a pek. Lung in a pek. Lung in a pek. A thup bak. Cucu an tuanbia thlengtu si. Tuanbia thlengtu. Ti nan din, nan din, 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 an vun din dih cang kan Bawipa na chawnh hna zei ti ni 40 nan phan lai kan timi hna kha kum 40 nan phan lai ti thlen piak hna. Tuanbia thlen cikcek. Nawlngaih lo nih a thlenmi tuanbia le nawlngaih nih a thlenmi tuanbia cu aa letalam. Nawlngaih nih cun a si kho lomi kha a siter i nawlngaih lo nih cun a letalam pin a pek. Ni 40 te kal dingmi kha kum 40 kal ding si tikah cun ti kha minung vialte kha an thi dih lai. An chan dong cang. Chan dong cang. Atu i minung vialte nan thi dih lai ti kum 40 chungah nan kum 40 nan thi dih lai si ahodah phan lai ti keimah sinah lung awṭawmnak ngei lo pawl an phan lai ti si ko. Lung awṭawmnak ngeimi vialte an thi dih lai. Curuangah Joshua le Caleb cu an phan lai ti lung awṭawmnak nei lo caah. Cu lo vialte cu an thi dih lai i Egypt ram i sal a rak si ti bal lomi lampi ah chuakmi pawl lawng khan lut lai ti si ruangah lung awṭawmnak an theih rih lo caah lampi ah chuakmi sal a si bal lomi lawng khan lut lai a ti. Nenia sal a si bal lomi biafang a hman. An fale kha sal an luat cang, a luat cangmi lawng an lut lai. Aa thup lengmang. Biafang aa thup lengmang. Zei ruangah dah sal a rak simi hna luhter loin sal a si lomi hna luhter? A ngai cu sal a simi hna tu pe lut awk si cu, sal a simi hna tu pe nun an pemh cu. Sal a si lomi hna cu nun an pemh tung lo. Ziah nun a pemhmi luhter lo, nun a pemh lomi a luhter ti. Nun a pemhmi tu an lut lo, nun a pemh lomi tu an luhter zongah nawl a ngaimi a thim caah a si. Nun na pemh zongah kha nawl na ngai lo ahcun aa thup ṭhem ko. Thup thluahmah ko. Mi tampi cu an fim tuk, nun an pemh tuk, sinain nawl an ngai lo. Thluachuah kha an fimnak in an thlen. Nawl an ngai lo. Aa thupmi. Curuangah Israel tuanbia cu ni 40 in kum 40 ah aa thleng. Ni nih a zumtu vialte an lungdong. Lungdong. Bawipa hi zeitik hmanh ah promise a khip lo. Ni 40 nan phanh lai te promise a pekmi kha amah nih a hrawh ṭhan. Kum 40 a thlen. Bawipa nih a hrawh lo. Nawl ngei lo lawng nih a hrawh timi an thei lo. Aa thup. Bawipa nih promise a thleng lo. Nawl ngei lo lawng nih a thlen timi kha kan hmu lo. Aa thup lengmang. Nawl ngeihnak aa thup lengmang. Aa thup lengmang. An vun ra ṭhan hoi i lampi ah Amalek ral nih an kulh cang. Amalek ral cu ti Israel mi kha ting 30 an si nain ti Israel mi ting 30 ah khan anih cu ralkap kha ting ruk lawng an nei ting ruk lawng. Anih ralkap cu ting ruk lawng an nei. Culo ting 30 kha an nupi le le an fale pawl an si. Anmah pa ralkap cu ting ruk lawng si Israel mi ting ruk lawng. Amalek mi cu ting 20 le ting nga an si ti si ralkap lawng tein ting 20 le ting nga. Amalek ralkap ting 20 le ting nga le Israel ralkap ting ruk kha i doh ding si. Amalek pawl kha hriamnam an nei, Israel pawl kha hriamnam an nei ti lo. Cu tikah doh ding si tikah khan Joshua nih Moses kha a chawnh. Bawipa, Amalek ral an ra cang, an kan kulh cang ee. An kan kulh cang ee. An tam ning, an tam ning hi ti. Bawipa nih Abraham sin bia chimmi kha Joshua nih a hman. Thase tluk an si a ti. Bawipa nih cun Abraham sinah khan na tefa hi thase tluk an tam lai tiah a rak ti cu mu. Atu cu Amalek mi tu kha thase tluk an si. A latalam in. Anmah tu thatse zat si loin Amalek mi tu thatse zat an si. An tam ding an tam ding hi thatse zat an si e. Moses nih zeiti? Joshua kha kha nangmah le na ralkap hna nih va do u. Kei le a upa kha ho si kha upa min kan philh cu Aaron le Hur. Kei le Aaron le Hur cu tlang cungah kan va kal i thla kan va cam lai a ti. Moses le Aaron le Hur Moses le a farnu vapa Hur le a upa Aaron cu ral do lo tlang cungah va kal i thla an va cam lai. Joshua cu ral a va do lai kha. Hi Moses hi a a upa le a farnu vapa cu raldohnak ah kuat lo in tlang cungah kuat. Kei lo lawng raldohnak ah kuat a taya lo tuk tiah Joshua nih ti selaw ah na taya lo. Hur le Aaron raldohnak ra ve hna cu nangmah lawng va kai. Sile ziah keimah na nawl ngaitu pa tlangcung na ka kaiter ve lo ral na ka dohter ka thi lai lo maw? Ti sela a dawh tuk cucu kei kal ning si. Joshua nih elaw a ti a kal i ral a va do. Moses le Aaron le Hur cu tlang cungah Joshua le ral an do. Ahodah ṭhawng deuh? Ral do mi ma ṭhawng deuh thlacammi? Thlacammi kan nu le pawl nan i lawm tuk lai. Moses a ṭhawng deuh nan ti lai. A hman bak nan mah nan ṭhawng deuh. Joshua nih keimah nawl ka ngai cah ka ṭhawng deuh ti ve lai. Nawl ngai men ṭhawng ṭhiamṭhiam. Tlang cung a phan cu Joshua te ral va do cu Moses cu meithal i put lo in ṭhengṭhun te a put i meithal puah lo in ṭhengṭhun te kha van ah cawi Bawipa thangṭhat. Zei a ti? Ka kut ṭhiangṭhunh cu te vancung a phan a ti. Exodus a ngan 17 a hme 16 ah. Hands are lifted up to the throne of God. Ti. Ka kut hi ti Bawipa ṭhutden tiang ka phanter ti. Zeitin ah phanh khawh hnga? Minung min in na phan nemam lo cu mu. Hands are lifted up to the throne of God. Ka kut hi Bawipa ṭhutden a phan ti. Kha thla cam hi na kut cu Bawipa ṭhutden a phan. A mak tuk. A si kho lomi nan ti lai aw a si kho lomi cu pe zumhnak nih a ngah lengmang cu. Zumhnak hi a si kho lomi a ngahmi tam tuk. Ka kut cu Bawipa ṭhutdan a phan e ti. Moses kut thlir i Joshua raldo pa nih a tei thluahmah ko ting 20 le ting nga kha tei thluahmah ko ting ruk pa nih tei thluahmah ko tei thluahmah ko. An zoh i a tei thluahmah i Hur le Aaron cu an i lawm tuk a tei thluahmah tei thluahmah an tei thluahmah. Sinain kut thlir te hna har ning hi mu. Kut thlir te hna har ning hi praise and worship kan sak kan thlir mi hi zoh law ka mun thlir a ba thluahmah i thlacam na har ning hi. Moses zong ah ba tuk i a ze ka ba deuh a chik te ka din le tiah a vun thlak. A vun thlak bia an i ruah i a vun zoh cu an sung an sung. Moses nih ei an sung ma tuk hi Aaron le Hur nih ai an sung kha kut thler lo poah ah sung kut thler poah ah tei hodah ṭhawng deuh a dotu ma ṭhawng deuh kut thler pa a mak tuk kut thler poah ah tei kut thlak poah ah sung aa thupmi a um lengmang. Rawl ul thlacam aa thup tuk i Khrihfabu an tla tuk lengmang. Tulio Kawlram Khrihfabu a tla tukmi hna khi rawl ul thlacam aa thup caah a si. Rawl ul thlacam a domi Khrihfabu cu an tla taktak. Pastor zong aa zuam tuk nain a tha lawng ba. Pastor aa zuammi te hna a cei tukmi hna ka va ton hna an cei tuk. An cei tuk. Rawl ul thlacam aa thup. Zu dingmi ca thla kan campiak le ti thlan cu rawl an ul piak ti lo. Rawl thlacam aa thup lengmang. Moses a thlir pik ral a tei. A thlak ti ral an sung. Curuangah a ba tuk cang caah khan Hur le Aaron nih khua an khan en ti. Zeidah an khan? Bawipa, na ba tuk fawn caah zei kan ti hnga lung kan va lak lai lung kan rak pe lai lung kan in lung cabuai kan in tuah lung cungah na kut chia law thliar ko law thla ti hlah an ti e law an ti lung an va lak i lung cabuai an tuah piak i hi bantuk lung ah hin Moses ti thliar a huam ti lo caah hiti na thliar ti Chun nitlak a thliar ti si. Amah tha hman loin lungtha a hman i a thliar. Bawipa nih a ngaihthiam cikcek. Ah, Moses na tha na hmang lo ti lo. Chun nitlak an tei ko. Thazang hman thengmang kha Bawipa na ti lo. Moses na thliar lo a ti lo. Lung cungah a chiah ko i a thliar chung cu a tei ko. Eh. Tho si. Thluachuah co seh mu, thluachuah va co mu. Amen. Amen. Hi bantuk hi thluachuah co an hmang cu hmai le thluachuah co tuk te lai. Mu. Amen. Lung cungah a chiah i chun tlak thil a tei ko. Ziah na kut cu lung cungah na chiah thler ko hen Bawipa na ti nemam lo. Bawipa lei hin nawl kan ngaih chung vialte cu ngaihthiam dingah ṭhawnnak tam tuk ngei. Kan nih cu ka thler lo ruangah hin a ka thei sual hnga maw? Ka kut te hna khiat sual hnga maw ti kan ruahnak kan ba. Ka thler lo mi Bawipa thin hung sual hnga maw? Kannih khan nawl ngaih lei in pemh loin tuahsernak lei in ruah kan hmang. Rawl ka ulmi hi Bawipa thin hung sual hnga maw? Rawl ka ulmi hi ṭha te ka ul lo caah, ti ka din lo caah, buh tlawmte ka ei caah thin kan i tuahsernak lei lawng pemh kan i zuam i nawl ngaih ding biafang te kha a thup lengmang. Ani nawl a ngaih a thliar i lung cungah thliar ban lung cungah na chiah ti nemam lo. Nawl ngaih. Curuangah chun in tlang thliar i ralpi can tei e. Ni nih zumtu tampi cu ral doh thiam kha Kan zuan hnawh i nawl ngeih lei tu kha thlau fawi tuk. Kan thlau lengmang. Aa thup. Vancung pennak zong aa thup ve ti Baibal Jesuh nih. Vancung pennak zong aa thup. Nawl a ngai lomi an co kho lo. Pathian fa ka si kan ti nain ti innka hram ah an tang lengmang ko. Hrin ṭhanmi nih cun a hmuh lawng an hmuh lai an lut lai lo an ti. Hmuh hmuh i lut lo cu a fak tuk cu mu. Na nungak nu khi ṭhit lo in hmu lengmang lo, na nun chung hmu lo. Ṭhit lo in. Ka dawt, kan hmuh lengmang ko, na thinphang hlah mu ti lengmang ko la. Si kho lo. Hmuh menmen lawng na ngah lo. Ṭhit bak a hau. Luh bak a hau ti. Hrin ṭhanmi cu vancung pennak kha an hmuh. Ti le thlarau in hrinmi pawl nih an lut. Kha. Ti le thlarau. Rawl ulh i ti kan vun din i Thiang Thlarau nih vun kan sersiam tikah cun nawlngeihnak cu ti luan an luan cang. Zeiti Jesuh nih a chunglei in cerhti put a luang lai. Kan hrin ṭhan hnuah kan chunglei cerhti put a luang timi nang kan tampi ko lai. Sinain a cat ṭhan timi kan tam ngai lai. Luan i cat ṭhan a hmang tuk. Rawl ul thlacam i ti na vun din thiang thlarau thlarau cerhti put a cat lomi a luang lai ti cat lomi aa thup aa thup. Tutan ah kan fale kan naule tete khangmi hna ka zoh tik hna hin aa thupmi kha an vun tongh. Aa thupmi kha an vun tongh tikah cun a mak tuk cang. Ka siang ti lo. Tete an khami ka zoh ka mitthli lawng te tla. An vun tei cang. Sinain voikhat rawl in nun chung tei ah kan ruah sual a si ahcun kha bantuk tampi an rak um hoi. Laitlang a va kalnak ah thlacam piaknak kal kan na kan i tong i rawl na ul bal maw ti ka ul bal ti zeitik ah ti kan hun kum 15 kum 20 le kum nga aw zeirong na cu lo na ul mi cu kum 20 kum na rak ul le zei ton ti a siapa ka rak ul lio cu ka nun a thiang tuk ka thinlung thiang tuk teinak ka co tuk atu te te ka co ti lo na ul na pe lo ti siapa nun chungah voi khat ul ding ti ka ruah cu nun chung voi khat ul ding lawng ruah men tampi rawl ul ṭhawnnak i put loin tuah bal ti menmen in an rak ruah. Tuah bal, ka tuah bal. Rawl ul ṭhawnnak, rawl ul thlacam hi ti tuah bal dingmi thil si loin rawl ah i ser dingmi thil. Aa thup bak. Vancung pennak aa thupmi fimnak cu nanmah kan pek hna. Jesuh Khrih ni 40 a ul. Ni 40 ul. Kanmah kan pek. Atu tutan cu tuchun cu Matthai a ngan 17 a hme pakhat in 21. Matthai ngan 17 a hme pakhat in 21. Mark a ngan pakua a hme pakhat in 29. Mark a ngan pakua a hme pakhat in 29. Luke a ngan pakua a hme 18 in 43. Luke a ngan pakua a hme 18 in 43. Hi pathum hi rawl ul thlacam aa thupmi aa thupmi kong si aa thupmi kong. Matthai chungah, Mark chungah, Luke chungah Bawipa Jesuh he an i tong i thil a hmai ah rawl ul thlacamnak a herhnak a chimmi kha aa thupnak kong cu si. Matthai chungah a chim, Mark chungah an ṭial, Matthai ah an ṭial i Luke ah an ṭial tikah ka chim ṭheomi tampi mi tampi nih an ka theih sualmi cu Luke hi zultu si lo, Jesuh chimmi a ngaitu si lo, Paul zultu a si. Paul a zulhnak ah Jentail mi hrinṭhannak a comi si. Paul kha Jesuh nawl a ngai caah khuaruahharnak tam tuk he a khatmi kha a khuaruahhar tuk i Jesuh nawl a ngaimi Jesuh nawl a ngaimi Paul hmanh hi tluk dah ṭhawn a si ahcun Jesuh chinchin zeitluk dah ṭhawn lai tiah a ti caah Jesuh kha a zultu hna kha ka va kal i ka va hal hna ee ti Jesuh thawngpang kha ka va hal ka va hal hna i an ka chimhmi kha ka ṭial ṭhan ti. Cu a ṭial ṭhan tikah Luke a ngan pakua a hmei 18 in 43 kha Mark a ngan pakua a hme pakul le kua i Mark ṭialmi le Matthai 17 a hme pakhat in 21 i a ṭialmi he aa khatmi tuanbia si nain tuanbia cu aa khat nain a ṭhawnnak kha an ṭialmi kha aa khat ti lo. Matthai chungah zei a ti? Hitin a ti. Zumhnak nan nei lai i cu zumhnak nan neihmi cu a nganpi hau lo ti. An tam ci tia ti lawng nan nei lai ti zumhnak kha an tam ci tia. Zumhnak kha an tam ci tia te lawng nan nei lai nain ti. Cu zumhnak an tam ci tia te cun ti tlang khi i ṭhial law ti la a ṭhial lai a ti. Tlang khi rili ah i ṭhial law ti la a ṭhial lai a ti Matthai ah ṭial. Mark chungah cun lung awṭamnak na ngeih lo ahcun timi a ṭial chih. Lung awṭamnak na ngeih lo ahcun kha lung awṭamnak ngeih lo ṭial chih. Cun Matthai chungah zei ti? Curuangah ti nan caah a si kho lomi zeihmanh a um lai lo tiah a ṭial Matthai chungah. Nothing will be impossible for you. Nan caah a si kho lomi zeihmanh um lai lo. Kei ka caah a si kho lomi zeihmanh um lai lo timi vun pemh ning law zeitluk lak ah ka nunnak cu khuaruahhar si hnga. Kuak tei a si kho, zu tei a si kho, khaini tei a si kho, huatnak tei a si kho, porhlawt tei a si kho, ziatchiat tei a si kho, sifah tei a si kho, damlonak tei a si kho. A si kho lomi zeihmanh lai lo timi vun ngei ning law zeitluk na khuaruahhar si lai cu. Nan ca a si kho lo zeihmanh lai lo a ti. Cu hnu a vun pehmi te cu Matthai 17 21nak Hi bantuk hi cu rawl ulhnak le thlacamnak lo in a ngah lo ti. Hi bantuk hi cu rawl ulhnak le thlacamnak lo in a ngah lo ti tikah nihin ni ah mi tampi nih zei an ti? Sayapa, rawl ulhnak le thlacamnak lo ngah lo na timi rawl ulhnak le thlacamnak na timi hi khuachia doinak pe ti ko hi. Khuachia doinak ah ti ko hi te tiah an ka ti. Aw, aa thup. Aa thup. Khuachia doi lio ah si caah khuachia doinak nan ruah. A si kho lomi zeihmanh lai lo timi nan pemh chih ti lo. Khuachia doinak lawnglawng si lo, a si kho lomi zeihmanh lai lo tiah timi kha nan lak chih ti lo. Khuachia doinak lawng a si ko i khuachia doi lio ah si caah siapa rawl ul le thlacam le khuachia doinak lawng pe si ko cu nang zong khuachia pe na doi ko cu tiah an ka ti. Aw, khuachia doi lio ah chimmi si caah khuachia doinak ah nan ruah, thlarau chia doinak ah nan ruah. Sinain a si kho lomi zeihmanh lai lo timi kha aa thup. A si kho lomi hmanh lai tina hi bantuk hi cu a pehmi si. Cu hmanh cu Matthai ngan 17 a hme 21 kha aa thup hoi an tial lo, a tang ah an va tial, a tang ah an va tial. A cungah an tial lo, a tang ah an tial. Zei an ti? Siapa a tang ah an ṭialmi pawl hi cu a zici lomi si an ti a si a zici lomi. Aa thup. Aa thup. Tang ah an va ṭial. Bible cheukhat ah cun tang ah an va ṭial. Cheukhat ah cungah kan Lai Bible ah cun a cungah an ṭial ko rua. Kawl ca te hna cun a tang ah an va ṭial. Siapa hi a biapi lo caah an ṭial lo ah tang ah an va ṭial. Oh, aa thup. Aa thup. Maluk chungah cun a um bak ti lo, an ṭial ti lo. Luk chung um ti lo. Mark chungah cun rawl ulnak le thlacamnak tiah ti loin thlacamnak lawnglawng a ngah i a ti. A tanglei ah rawl ulnak kha va ṭial hoi, aa thup hei, aa thup hoi. A tanglei ah va ṭial hoi, aa thup. Curuangah khuachia doinak lawng pe ṭhat ko cu tiah an ka ti kei nih a si. Khuachia doinak lawng ṭha ko. Cun te ṭha rih. A si kho lomi zeihmanh um lonak tiang ṭha dih. Na tei duhmi vialte khi rawl ulnak thlacam na tei dih. Tei dih. Tutan ah Crusade campaign kaimi caah cun kuak rawl thlacam na tei dih. Zu, khaini, khakha kan taksa caah taksa thongthlatu kan taksa thongthlatu kuak, khaini, morphine, nicotine, hormone, morphine, chemical toxins, a chumu monosoto glucosamine pawl mu glucosamine vialte le kha vialte kha a tei dih. Taksa hrawktu tei na duhmi rawl thlacam a tei dih. Pahnihnak ah thinlung hrawktu hakkauhnak, porhlawtnak, zawmtaihnak, zerngeihnak vialte zong kha rawl thlacam tei dih. Cun ah kan co duhmi co khawh si rih hoi. Thianhlim nun, taksa, thahri thiannak, kut thiannak, thluak thiannak, cuap thiannak, kal thiannak, rawl thlacam le tah ngah dih hoi. Thinlung lei ah tangdor nun, ngaihthiam nun, dawtnak nun, dinnak nun, rawl thlacam na ngah dih hoi, ngah kho hoi. Thluak lei ah ruahzia chiatnak vialte, ruah ṭhalo vialte, miphun thleidannak, bu thleidannak, taksa thleidannak, mirang minak thleidannak, anak mi hmuh ah zeirel lo, a rang mi hmuh ah upatnak, sifak hmuh ah zawmtai, mirum hmuh ah upatnak, kha vialte ruahnak hmuhning ṭhalo zong kha rawl thlacam a tei khawh. Cun ah ngah duhmi ruahnak ṭha, thinlung ṭha, hmuhning ṭha, a thiangmi hmuhnak vialte ngah khawh a si. Cun ah thlarau lei ah Bawipa zeirel lonak thlarau, Bawipa hlawtnak thlarau, nawlngeih lo thlarau vialte kan tei khawh. Hmuh ṭhan dingmi ah Bawipa lungtonnak tiang ngah khawh dih. Siapa na chimmi cu ka zumh ko. Rawl cu ka ul ko nain ka ngah lo ee an ka ti. Aw. Kannih cu rawl ul cangka ngah dingmi ah kan ruah lengmang. Rawl ul i container an ti, process an ti. Rawl na ulmi kha na ul lengmang, na ul lengmang kha na ulnak lampi ah kan ngah cuahmah dingmi kha si. Kannih kha a hram thawk ah ngah ni tim lengmang. Tim lengmang. A hram thawk ah ngah ni tim lengmang. Na thawh cang kan ngah dih kan i tim si lo. Na thawh lai na kal lengmang lai, na ngah lengmang lai, na ngah lengmang, na ngah lengmang, na ngah lengmang lai. Sequential silole container man ti nazi thongkhat a ulmi le thonghra ulmi ni khat lo. Ni khat ulmi le ni 40 ulmi zong ni khat lo. Ngah thluahmah ding. Tutan Rangoon ah thawngṭha chim an ka thiai ka va kal i bia an ka halmi cu siapa ni 40 ulmi le ni khat ulmi hi kan i khat ko lo maw Bawipa hmai ah tiah an ka hal. Kei nih tin ka leh ni khat ulmi le ni 40 ulmi an i khat ko lo maw tiah an ka hal i din nan leh hnga thei la ma in hal hna selaw siapa ni 40 ulmi le ni khat ulmi an i khat ko lo maw tiah in hal hna selaw nan leh hnga thei la. Kei nih ka leh ka leh bi tin ka leh na hmai ka dirmi ka ningzak tuk kan leh ngam lo. Nikhat ulmi le ni 40 ulmi aa khat lo kan ti sual lai i porhlawtnak ah ka phan lai. Ka ṭih tuk kan leh ngam lo. Aa khat ka ti hoi lai a si lomi bik ka chim hoi lai ka ning a zak. Curuangah nangmah nih aa khat na ti ahcun aa khat va ti ko law ka cohlan ko ee kan leh ngam lo ee. Keimah nih khaternak nawl ka ngei lo i aa khat ti nawl lawng ka ngei lo i Na khahter komi si ahcun cohlang ko law kan leh ngam lo e ka ti. Zei a ti ka lung a fiang ti. Keimah nih leh ruangah a lung fian si loin Thiang Thlarau nih a cawnpiak. Zei ruang na tangcheu pa nih tanghra onmi he kaa khat na ti khawh timi mu. Tangcheu pa nih tanghra onmi he aa khatmi cu aa khatnak tampi um ko lai minung sinak ah aa khat ko lai. Catang ah ca khat ti lo. Mi tampi cu aa khat timi le kan pemh i aa khat lonak lei kan pemh ti lo aa thupmi tam tuk um cang. Thupmi tam tuk cang. Ni nga lawng ulmi le kum 15 ulmi ni khat ti lo. Ni khat ti lo. Atu kai hona cu tu hi mino sin ah tete khan zeiti Bible ca ka relnak hi nazin thonghra nazi thonghra a voin ka chim ti lo a nazi ka rel cang nazi thonghra nazi thonghra relmi le nazi pakhat relmi an i khat ti lo a dang tuk cang zeidah a dang hmuh ning aa thlau tuk cang nazi pakhat relmi nih minung pahnih a ngaihthiam khawh cang nazi thonghra mi nih pahleng a ngaihthiam khawh cang aa thlau tuk thlau tuk thlau tuk thlau tuk rawl ulmi zong kha nazi panga ulmi le nazi 50 ulmi nazi thongkhat ulmi nazi thonghra ulmi aa thlam nazi pakhat ulmi nih a tei ngammi le a tei khawhmi le nazi thonghra ulmi a tei khawhmi aa thlau tuk cang thlau tuk cang hmailei vision zong khi rawl ul thlacamnak a ra nazi pahnih pathum ulmi nih kum khat ca an hmuh ahcun nazi thonghra ulmi nih cun kum 50 kum 60 hmuh cang lai aa thlau tuk cang ṭhawnnak kha aa thup aa thup tuanbia thlengtu pawl hi ṭhawnnak aa thupmi te an vun tongh paoh tuanbia aa thleng Esther zong kha Israel mi ci hmih ding an timi khi dakaw rawl ni thum te an ul i ci hmih nemmam cu siangpahrang pa lung an ton cu siangpahrang pa lung an ton Israel mi vialte an ci hmih ding timi khi rawl ni thum an ul i ci hmih nemmam cu siangpahrang pa lung an ton tuanbia an thlen cikcek tuanbia an thlen kannih zong tuanbia tampi nih a kan bawh pumpak tuanbia nih a kan bawh ka fale zong kha pumpak tuanbia an bawh hna nan nunnak a thlenmi khi mi tampi ca tuanbia nan si te lai tuanbia nih a kan bawh pumpak tuanbia nih a kan bawh innchungkhar tuanbia nih a kan bawh Jacob innchungkhar e Joshua innchungkhar e tuanbia an nei tuanbia ṭhaṭha an nei Abraham Lincoln innchungkhar e Jonathan Edward innchungkhar e tuanbia nih a kan bawh Jonathan Edward cu a kum kum 19 rual ul i American Revival tlunter ti si American Revival a voikhatnak kha Jonathan Edward a tlunter ti si kum 19 rual ul i Bawipa nih a chawmh ni cu zei si Mirang American pawl an sual tuk caah Bawipa a thinhung tuk timi kha a chawnh. Cucu pulpit ah a chim i ahohmanh an cohlang duh lo. Cohlang duh lo. Asinain rawl ul a pe i revival pe tlung. 1700 kum 27 ah American ah hin vawlei cung ah voikhatnak revival a tlung. Atu cu Khrihfa lei pastor le Bible siang lei mifim pawl le scientist pawl research tuahmi pawl nih saya Jonathan Edward thluachuah co nan ti si ahcun Bible ca chung Bawipa nih keimah nawl a ngaimi cu chan thongkhat thluachuah ka pek a ti si kaw chan thongkhat thluachuah co lai maw ti kha an hal cang. An hal tikah a si le a co le co lo kan kan tuak lai ta an ti tu hi an tuak. Jonathan Edward a tefa kha an dawi tu hi an dawi. 1700 kum 27 lio ah a fanu vapa cu David Brainerd Jonathan Edward a fanu vapa cu David Brainerd David Brainerd cu rawl a ul tuk nak ah kum 30 ah thi rawl ul tuk nak kum 30 ah thi a kum 30 ah thi Rawl ul tuknak kum 30 ah thi Jonathan Edward nih zeidah tuah? A fanu vapa kha a pawm i Bawipa ca rawl ul a thimi kan pawm khawh cu thluachuah ka co tuk ee a ti. Rawl na ul caan a thi ti nem lo. Tulio kan pa le cheu cu rawl ul an ṭih tuk i rawl ul a thimi pawl khi khi na hmu ma i ral ring u tiah mi mi tlennak an hman. Rawl ul rawl ul a ṭihmi vialte caah khan na hmu ma khi na ul a thi lai khi tiah an hman. Thlat aa thupmi kha an hmu kho ti lo. Jonathan Edwards cu a fanu vapa kum 30 thimi David Brainerd kha a pawm i Rawl a ul i Bawipa lung a tongmi kan pom ka lawm tuk e a pom te kan pom mi hmanh ka lungtling tuk e ti a pom mi te kha thluachuah a ser tuanbia thlennak a ser. Atu cun vun dawi ciammam i 1990 le kum hnih tiang an dawi. 1990 le kum hnih tiang dawi tefa 492 a ngei ti si tefa. Tefa 492 a ngei. Cu tefa 42 cu thluachuah an co maw tiah an vun kawl tikah 428 thluachuah an co ti si, pali an co lo ti si. Pali lawnglawng an co lo. 488 thluachuah an co ti si. Kum 200 le kum 20 chungah sorry ka palh sual rua kum 200 le kum 60 chungah si rua kum 200 le kum 60 chungah kum 300 tling deuh lo sai cu kum 200 le kum 60 chungah Tefa 492 a ngei. Pali lawnglawng thluachuah an co lo an ti. A dang 488 thluachuah an co ti si. Khoika in aa thawk, rawl thlacam in aa thawk, aa thup. Aa thup. Phungchim a thiam tuk caah an ti. Phungchim thiam tuk caah, theology a theih tuk caah an ti. Rawl ul thlacam nih pei aa thupmi a theihter hna cu. Aa thup. Tuchun ah Bawipa kan zaangfah aa thupmi te ka pemh a timi pawl cu nan thluachuah nan zoh tikah tuanbia aa thleng te lai. Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.